Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan Anita, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngem sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Juliana family di Tamuta, Cebu, Nueva Vizcaya. Viernes kan Pabelin family di Talagasit, San Quintin, Pangasinan. Kastamot nila kay ko ani Patricio Cadoy di Tabauco Mountain Province from Jonalyn Pabelin. Shout out kada Novelin ko jamat iti Hong Kong, Lolit Atting, Dante Levantino, Darwin Dongail, Melvin Salikob, Chichi Sayang, Lani Tabada, ken Desiree Sakatani. Makablaawan pa'y Daglen Peter Sipe ti Jeddah, Saudi Arabia, Kotig Divina, Maria Shelo Padilla, Emma Mabel Tadeo, Jen Reyes, Hailey Sinawan, Sam Som, Sheng K. Ganda, Shans Padilla, Kathy Malana, ken Leonora Bautista. Shout out pa'y kada Castañeda Floresma, Two Tired Adventures, Ana Jean Gaho, Joan Can, Brian Ephraim Lumboy, kastamot ni Jan Rabanso, Jasmine Rivera, ken Zailin Cariaga. Makablaawan pa'y da Belinda Ramos, Aris Agtang iti Singapore, Merly Ormineta, Aida Garcia,
Florenda Kimpaoy, Jessica Fernandez, Nerissa Ranches, Villa Veli Sabado, kan Zoraida Calomente Yanggud. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nita. Dear Manang Emmy, Nita latan ti iyawag mo kanyak. Agpapaayak a domestic helper ti may sa pamilya dito'y Hong Kong. Makunak a nag-asa tak, tasipod ng rugiak nga agtrabaho dito'y, kat may sa pamilya ti nagpaayak. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok manang. Imbilang dak akamang ti pamilyada, kat siyakon ti dimmakkelan dagiti anak da, agingga a nakaturpos da. Dagiti meten anak da ti imbilang kon nga anak ko. Tamamati ka man wenno saan, balasang akpailaan nga agingga ita. Ti inak isalaysay kat maipapan ti kinarigat ti pamilyami manang. Makitrab-trabaho laang iti talon dagiti naganak kada kami. Ngam ingka gumaan da nga insakad ti pamilyami. Nakaturpos iti kolehyo ti kabsat ko a lalaki, babaan ti panagsalukag dagiti naganak mi. Kan babaan metlaeng iti tulong dagiti kabagyan mi. Siyak, jakun inalman ti makaturpos, iso ang nagpatingga aklaeng iti high school manang Emmy. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi nakastrek a soldado ni manong ko. Itatamay sa ako na soldado nanang, tatang. Makatulong ak matlangan kada kayo. Ken kadagiti kakabagyan tayo, anayat at timulong tapno makalpas sa kiti panagadal ko. Maragsakan kami para ken kaanak ko. Wen anak ko, nasupapakan matlaang dagiti ado arigrig at ken sakripisyom, tapno makaturpos ka laang iti panagadal mo. May saka pa yan a soldado. Agtalinaad kalata kumaan na pakumbaba anak ko. Kandi mo liplipatan dagiti tattao ang nakatulong kan ka. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Wan nanang, di kay agdanag. Tanawan kayo ang naganak ko nagsakripisyo para kanyak. Kastamot ang dagiti kakabagyan tayo. Awanak kumamot iti sitwasyon ko ita. Kat pagyamanak unay da ita. Da kayo kadagiti kakabsat ko ti kang runaan ni inspirasyon ko. Kaya't kayo amayaon iti kinarigat. Anak. Anak ko, saan na kami nga obligasyon kadagiti kakabsat mo? Umdasen makita may anasayatan tinagbanagam anak ko. Saan tatang? Ikarik. Yaon kayo iti kinarigat. Kaya't ko mapadasan nyo mo tinarang aya panagbiag. Alak, pagyamanan may no kasta ti kapanunutam anak ko. Basta agan anad ka iti ipapan mo iti kampuyo. Agsingsingpot ka, wan. Kandi mo lipatan ti kumararag akanayon iti Diyos. Tapno tarabayon na ka. Tatang, napan ka din nag-report ni Manong iti kampuda? Word, anak ko. Nagswerte ni Manong anya, tatang. May saitan a soldado. Addan kabsat ko a soldado. Ay na, maragsakan akmat unay, Nita. Impangag ti Diyos dagiti ado akar-kararak tayo para ken ni Manong mo. Maragsakan mo't dagiti kakabagyan tayo anang tulong ken ni Manong iti panagadal na, tatang. Amuda kanumot ngamin ang nasaririt ni Manong. Kan, nasingpot pa'y. Iso apagyamanan tayo mo't dagiti timulaw anak ko. Tanuawan da, saan may akabailan na pagturpusan ni Manong mo?
Amo ba't makitaltalon kami laang kaninanang yaw? Amo ti Diyos, anasaya at kayo a tao, tatang. Iso nga adumot dagiti nasaya at atao, asaan anang ipaidam iti tulong da kada kayo. Sa dino ti papanam ako nam, anak ko. Nanang, naamuak namin ka ni Lydia agayam ko. Nga agkasapulan ka nun ni Nana Corazon iti mapagtalkan na nga agbalin a kahera iti restaurant na idiili. Mapan ko kumakasarita, nanang. Kaya't kumot ti sumrok iti trabaho. Iti kasta, saan kayon to na sumurot ka ni tatang iti taltalon? Da kayon ti agtali na dito'y balay, nanang. Tasyak mo ti agtrabaho. Ay, sigurado ka ka di anak. Ang mga nudi mo pa'y kabailan. Nanang, 19 akon. Kabailakon. Maasyanak mo kada kayo. Saan kayo na sumurot ko ni tatang ang mapan makitalon? Agin na kayo mo Total, adamot ang trabaho ni Manong Diego. Kat nukas pangarigan tawaton nak ni Nana Corazon iji restaurant na, makatulong ak tumutin kada kayo. Ay na, naggasat kami kan ni tatang yaw, tanaadaan kami ti anak akas kada kayo. Awan ti pinanunot yaw, no di ti panagnam ay to ti pamilya tayo. Kat pagyamanan mi dayta iti Diyos. Saan kayo ang madanagan, nanang? Kas ka ni Manong, ti panagnam ay ti pamilya tayo, ti ipang pangrunak. Naday ko nambakit. Napan nag-apply iti trabaho ni Nita ijay ilay. Wen lakay, agkasapulan kano da Corazon iti kahera iti restaurant da. Naamuan na dayta iti gayem na. Apay a pinalubosam. Kabailan tayo pa'y mait. Kan may sa, adamat ng trabaho ni Manong na Diego. Apay naskan pa lang agtrabaho. Jacqueline apdanan alakay. Kas ka ni Manong na, kaya't namot ka no ti makatulong ka data. Ay no makastrag ka no iti trabaho, siyak ka noon ti agtali na ti balay. Sa anak ka no na sumurot kun kay jay talon kunanamat. Ay, una yun dagiti anak na bakit? Agam nagasat na, takas na ti kapanunutan da. Sa anak kas kadagiti da do mga anak, akalpasan nga in sakripisyum ti panagadal da, nalipatan dan dagiti naganak da. At dapay kat dagiti da duma asaan da nakaturpaus ta nagpaliwawang damot gayam. Tatang! Ah, Naawatak iti trabaho. Mangrugi ak kanon inton bigat nga agkahera iti restaurant ni Nana Corazon. aya. Ay kat nagsaya atin ngay anak ko. Agam sigurado ka ka din iti day tanga aramidam, Nita. Un tatang, panawon mo ten tapno matulungan da kayo kan ni Nanang. Sumaya at tunti pa nagbiag tayo, tatang. Nakasarrekak nga rod akas kahera iti may sa restaurant ijay ili manang Emmy. Katnimat manong ko a Diego, may samutan anaan-anay a soldado.
Linawas ti panagawid ko manang. Gaputa damoten quarters apagyanan mi kadagiti padak nga agtrab-trabaho iti restaurant. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok nang runa ni Nana Corazon manang Emmy. Naglabas nga rod ti sumagmamano abulan. Awan apulos ti panagbaliw ti trato kanyak dagiti amok. Ay, nasaya ata si mangpet kan anak ko. Kung akno saan ka manan nga agawid ita. Pasensya kayon, no jak nakaawid idi na palabas a Domingo nanang. Nagbakasyon nga Mindanana Corazon, kat ado dagiti nasken nga asikason iti restaurant. Syakmat nga minti may sa atalken da ijay, iso adya ko nakaawid pay. Nala, saan abale, tan akaawid kamot ita anak ko. Aywan gayam, agbakasyon ni manong mo a Diego iti sumagmamanong nga aldaw, sakbay ka no ama idistino iti sabali a lugar. Ha? Kasta ka di nanang? Nasaya at mat nanang. Kailiw kumutan ni manong. Ay, uray da kami mat kan ni tatang mo Kan uray dagiti addem. Magagarandan a makakita kan ni manong mo. Sige nanang. Awagan dakto no sumangpot ni manong. Tagpakada akto kadagiti amok. Agawi dak kat agtali na edak met dito iti sumagmamanong aldaw. Bayat ti kaada ni manong Diego. Kasla reunion tayo mutan ananang. Kakaiso na kumpleto tayon to asang kapamilya. Ni, ada kayo mo tata. Ni Nana Corazon ngay. At napatingay na si kaso na nita. Kumusta kayo mat ditoy? Nasaya at matata. Mayat matitaray ti negosyo. Mom nita, nabayagan na pinalpaliw na ka. Awan apulos ti makunami iti dedikasyon mo iti trabaho. Mapagtalkan ka pa Uray dagiti kakadwam dito'y awan ti makunadakan ka. Tanasingpet ka apalasang. Agyaman tata. Ar-aramidak laang ti rumbeng. Ken kayat ko laang asubadan ti panagtalakyo kanyak. Kaya't nakatulungan nita. Kaya't ko, saan ka lang nagtalinaad dito'y Pilipinas? Kaya't mo ka di taga-abroad? Ha? Anya ti kayat yo asawan, tata? Agkasapulan nga minti kabsat ni Corazon iti kadwada iti balayda. At dada iti Hong Kong. May sa Chinese businessman ti asawa na. Di kagdanag tanasing putda. Tata? Nukas pangarigan to manugot ka. Da kami ti makaambong agipag nakadagiti papeles mo. Katapaman na malpas amay pagna. Makapankantun iti Hong Kong. Kumusta kayon? Kailiw kayo una yan. Uray da kami matmanong. Nasaya at mo, nagbakasyon ka. Kinapod nuna ading, umayak agpakada kada tatang. May destino kami nga min Mindanao kat amang ano medyo mabayag sa akto makaawid. Ha? Mindanao ko na, manong? Saan ka di adelikado ijay, manong? Damag ko nga adu ka no ti maam-ambush a soldado ijay. Ading, awan ti maramidan tayo. No sa dino ti pakaidestinuan mi, masapol nga agtongpal kami.
Kasta talaga ti soldado. Agan-anad ka nga rod ijay manong Amo mi delikado. Ikararag mi iti Diyos at arabayan kan sa lakniban na kakadagiti managdakdakas. Sikapay lang di makaamu kadananang kan kadagiti kakabsat ta, Nita. Nanyaman tagbalin nagasat ko ijay. Si Kanton ti makaamu kadakwada. Hanggang di kay agdanag. Tawan ti dakas sa mapasama kanyak ijay ading ko. Aganad ka nga rod ijay manong. Bakit? Saan ka unay nga agpampanunod? Nasaya at ti kasasaan di anak tayo di Mindanao. Madanaga na ka talaga lakay. No, apay mo't anay destino at dagos iti Mindanao ni Diego. Kasta talaga bakit? Armada da iti pagilyan. Kadno sa dino ti ayan ti riribok, iso ti pakaibaunan da. Tapno sa lakniban dati pagilyan kontra kadagiti kabusaor. Sapay la ko mga road, tas anunay delikado iti pakaipananda. Sabali talaga ti agparparik na kanya, klakay. Unay kalakit din ay bakit? Punasam no anyaman dagita ama pampanunod mo. Awan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Dayta ti kanayon ko nga ikararag iti na marswalakay. Sapay la kuma, tawan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Kumusta ngay mo ti trabaho, anak ko? Nasaya at mat nanang. Gayam nanang. Ada idi jaya da nana korason kanyak. Anya dayta anak ko. Agkasapulan ka no di kabsat ni nana korason ti agaw awir ka dagiti anak na iji Hong Kong. Ket siyak ti rekomendada tama pagtalkanak kano. Kan maysa, amamudak ka nun, tanabayagak pagtan ang nagtrabaho kadakwada. Kayat mo asawan, panawan na kami matakas ka ni manong mo, anak ko. Nanang, napintas nga oportunidad daytoy para kanyak. Tapno mapaduras ko ti panagbiag tayo. Agasin nyo, awan apulos ti rigat ko nga agaplay, taisudan ti makamo amang ilakad kadagiti papeles ko. Kayat mo ayati mapan, anak ko. Nanang, para kada kayo a pamilya. Bakit? Day, apay ka de lakay. Apay tatang, apay akasama dandanagan kayo. Nita, anak. Bakit? Ada ka no enkwentro napasamak iti nagbaitan dagiti soldado kan dagiti rebelde iti nakaidistinwan da Diego. Ano ka no tinatay ka dagiti rebelde? Katadamat sumagmamano ka dagiti soldado apimusay. Anya? Diyos ko. Ti anak talakay ni Diego. Bakit? Saan tapay nga amo no asino kadagiti soldado ti pimusay? Sunga ang kararag tayo. Asapay lakuma. Ta saan na nairaman ni Diego kadakwada? Daksang gasat,
Nga may sa kadagiti pimusay ni manong ko, manang Emmy. Nagsakit a panunutan, ngam iso ti kinapudno. Ididamo, saan amamati ni nanang nga awanan ni manong Diego, agingga idiinsang putdan dito'y lugar mi, ti bangkay ti kabsat ko. Kasla nagtupak ti langit kada kami iti day di agundaway, manang. Napalalo aladingit mi, kastamoten dagiti kalugaran, ken kakabagyan mi. Ijay ang nagsubli iti lagip ko dagiti bilin kanyak day di manong ko, sakbay anapan ijay Mindanao. Ajak kano baybayan ti pamilyami. Dagidi abilin day di manong ko tinang patibker iti pakinakam ko, manang Emmy. Syaklaangan tinamnamaan dagiti naganak ko, iti daydi agundaway. Tatang, nanang, itata na itabunan ni Manong. Agpakada akmat, tapatuloy kun ti agabroad. Adakan ka na ita, anak ko. Anya mo't ti kastoy, anak ko. Panawan na kami mo't gayam. Awanan ni manong mo. Ita, si kamot ti umadayo. Nanang, para kada kayo day ti nga aramidek. Kayat ko tong palan ti bilin kanyak day di manong Diego. Kayat ko nga ikan kayo itinarangay, ken nasaliwanwan a panagbiag. Mamangan numarigatan ka nita. Adamot na ala tayo a benefits day ti manong mo. Makatulong day jayin, anak ko. Saan, tatang? Para kada kayo dayjay, kan kadagiti kakabsat ko. Sabali lang di maipaay ko para kada kayo. Saan kayo ang madanagan? Kanayon kayo nga awagan. Tapno kasla daak tumatlaang itidan nayo. Ay, bala. No day tati amo pa nasaya at nita. Saan da ka nga ron alapdan? Basta ikarem, asan mo abaybay antibag anak ko. No saan mo akabaalan ti trabahom, agawid ka laangan. Wan nga ron anak ko. Sana balin asan anaalwan ti panagbiag tayo. Basta agdaden na tayo. Kunawan ti dakes ama pasamak kan ka. Saan kayo nga agdanag, tatang? Kabsat ni Nana Corazon ti agbalin nga amok. Amok anasaya at to ti agbalin akasasaad ko ijay Hong Kong. Kumusta kayon? Nasaya at med, anak ko. Kumusta ti trabahom dita? Nalagaan lang ti trabahok dito'y tatang. Kat may sa apagyamana kiti Diyos. Nasingpet dagiti amok, agraman dagiti anak da. Imbilang dak akapamilya dito'y tatang. Nasaya at nukastan dita. Ayawan gayam anak, rinugyan min ngayon patrabaho da ito'y balay. Kas itibilin mo, inaramat mi dyan patulod mo akwarta. Ne, usaran nyo matidaduma akwarta para iti pagkasapulan nyo, tatang. Saan nyo atip-tipidon ti bagiyo?
Kastamot tan dagiti kakabsat ko. Wen, anak, ada pa'y matpagsapulak. Makatulong pa'y mattimat-mat gadak, anak ko. Ala, aganad kayo nga rod dita, tatang. Di yu baybay anti bagiyo Kastamot dananang. Umawag ak tumanen, inton ada panawon ko, tatang. Lakay, nalpasan ti patarimaan tayo abalay tayo. Maragsakan lakit din ninita. Wen, bakit? Napintasan ti balay tayo ket naalwan mo tan ti panagbiag tayo. Daitakat babaan ti tulong ken sakripisyo ni Nita, lakay. Nagasat ta, tadaanak ta akas ken ni Nita. Wen nga raw. No nabiyag pa'y kumaday di Diego. Amo ka maragsakan ka po'y tinapintas agasat ti kabsat na aninita. Ay, daksang gasat. Tanasapa na pukaw kada tayo ni Diego, lakay. Amok, ano sa dino man ti ayan na ita. Naragsakan ni Diego. Gaputa tinungpal ni Nita akabsat na tibilin na kenkwana. Sakbay apimusay. Maragsakan tulakit din ninita inton agawid, bakit? Makita nanton ti bunga ti sakripisyo na ija abroad. Ay na, anak ko, maragsakan kami, tanakaawid kamutlaangan. Uray sakmat nanang, mailiwak unayan kada kayo. Kumusta kayon ngay? Kas makita mo't anak ko, nasaya atin ti panagbiag may. Kat sikat ti makagapo amin dagito, Nita. Nakarkaro pa'y ti kinaragsak ko, tatang. Gaputa na tong palmatlaangan tinabayagan nga inararapaap ko abiyag para kada kayo a pamilyak. Ngam, anak ko, nalipatan mo't ti bukod mo a pagragsakan. Saan ka mo't anak ki asawa, anak ko? Wan ka raw. Ni nanang mo't, saan nyo napanunutan day taabanag? Talaga siguro aday to'y tinaita ni agasat ko. Ti saanan ang makiasawa, tapno agdadan na tayo laangan asang kapamilya. Apay, saan nyo kadi akayat day ta, nanang? Nay, apay kit dinasaan ngay anak ko. Amok akas tamot lang ti ibaga ni nanang mo. Ipatpatagda ka unay. Ipatpatag kayo mat unay-unay, tatang. Nanang, katjak tumauma amang ipaay ti amin abanag ang makaparagsak kada kayo. Ikarik day ta kada kayo.
Tinungpal ko ti karik iti pamilyak manang Emmy. Ita, makunan ana saliwanwan ti panagbiagda di ta Pilipinas. Siyak, adaak paylaang dito'y Hong Kong aging gaita. Kas iti nakunak iti damo apaset ti surat ko, imbilang kun nga anak ko dagiti inaw-awir ko nga anak ti kabsat ni Nana Corazon. Isudan tinagbalin a pamilyak dito'y Hong Kong manang Emmy. Dakkel mo ti panagyaman ko ni Nana Corazon. Tano saan agapukan kwa na, awanak ko maditoy. Kan saan ko kumaan na ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Nita. Pagayam ko, Anita, ado dagiti pagteng adumteng iti biag ti tao at talagamot asaan anamnamaan. Adda dagiti nasaem ken addamot dagiti naragsak. Ket nairan na nasaem a pagteng tinagbalin a padas mo. Gapo iti ipupusay daydi manong mo. Ngem ti saem a nasagrap mo, nasukatan iti ragsak. Apaman a napasayaat mo ti panagbiag ti pamilyam. Daytoy ti agdadata a kinapudno pagayam ko. Makaited inspirasyon daytoy a pakasaritaam. Amok a nakaibati daytoy iti adal kadagiti padam nga anak asaan a naawanan iti namnama kalpasan dagiti panubok a nagdalanan nyo asang kapamilya. Maysa ka a pagulidanan nga anak, Nita. Kararag ko atarabayan na katinamarswa, tapno agnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tun, mapu